Çek. Günaydın, günaydın. Günaydın. Sen açış yap abi. Bugünkü turumuz yine tekrar Tamam, başka bekleyeceğim. güven Ne uçurumuna kadar gidiyoruz. biliyorsanız bineyim bak. Koronada böyle Bütün kapat. arkadaşlarımızı ormana, bol oksijene davet ediyoruz. Teşekkür Nereden ederim. gideceğiz? Otogara mı? Otogarın oradan gireceğiz. Gidebiliriz. Şey diyeceğim, dur. Şimdi şeye gideceğiz. Gene Bayındır'ın orada bir yerde kahvaltı Ali Bey, yapacağız. medium var bir tane. Oradaki. Siz ne Oradaki istemiştiniz? yer değil bu sefer. Daha güzel Alıyor bir musun yer. daha doğrusu? Tamam. Öğle Çok yemeğinde seri bu. kupadan diyorum sucuk alalım. Plan ama. Yani dönüşsün mü? Kolay olsun ya. Yok, sucuk veya köfte orası biraz uygun da tutuyor. Zaten diğer şeyden de Sana şey olur bak. Şey, Ali, medium sana olmaz. Ya X-Lash ya large. O yengeye olur o. Sen kendine ya X-Lash ya large. Hadi gidelim. Medium dedi ya. Başka var mı? Evet, resim alacağım. Bendeydi zaten. Evet, resim alıyorum. Evet. Çekiyorum hadi çekiyorum. genelde pis olur derler. Sanki gittiğiniz yere mi gideceğiz? Görüşürüz. Hadi uçak. Öbür taraftan değil mi? Santral Cezayir'in oradan gireceğiz ormana. Mezarlığın orayı göreceğiz. Mezarlıktan yukarı. Onun meşhur zeytini. aa zeytin. Üsküdar abi sadece. Bir de sigara içelim ya, değil mi? Etme gari bunu. Bir de hırsızın ilginç tarafı şöyle sırt çantası var orada. Çantayı yüklenip gitmek varken Zeytin mi? çantanın içindeki Aa, kamerayı aslında almış. bahçe var Önlüğü. ya burada. İçinde Toplayan var. komple gözlük. Evet. Ha tamam anladım. Arkadaşlar Şimdi kimler sucuk veya köfte yapacağız. mangala giriyor? Evet. Tamam, yuvarlak sucuklar. Tamam. Kişi başı 4'er tane adet şöyle alacağız. Tamam, doğru. Tamam. Yani Yani dörder tane. Dörder tane. şu Ekmek arası. büyüklüğünde ekmek arası yapacağız. Sucuk mu? Şöyle büyük oluyor zaten.
kesmişlerdi. İçecek içinde ileride tekrar en son yerde bir daha Kaç dururuz. kişiyiz? Hepimiz giriyor muyuz? Bir el kaldırsın da onu götür. Tamam şey. Hep beraber gidelim de. Sen girmiyor musun? Tamam Neden Mehmet abi? abiyinkini ben gidiyorum. Yok yok mide Kim bozdu. bozdu mideni? Şeyde, ben bir haftadır evden çıkamıyorum. Sen turşu yiyeceksin. Tamam sana köfte alayım mı abi? Yok yok hiçbir şey Sana yemeyeceğim. köfte alsın. Ekmek arasına şey koyacağım. Yiyeceğim. Kuru yiyeceksin. Tamam onu hallederiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Evet, elleri bir daha görelim. 9, 10 de. 10 Elleri de. bir daha görelim. Orada Mehmet orada Semiz'den ben Aç girmedim kaldım, olmuyor. aç kaldım demeyin. Mehmet Semiz gelecek mi? Kim? Mehmet Gelecek gelecek birazdan. Ben gidip alıyorum o zaman. Al gel hadi. Ekmeği de en son şeyden alıyorum. Benim gibi sevene. Bir gün gelirsen Şu bisikletle bir alır mısın? Kafanın yanına mı koyuyorsun? Ama 50 euro para vereceğim. Ne zaman ayaklık baksam ayaklık bakmayan Aa bak Murat sigara içiyor. Ben de bir tane sigara içeceğim. Bir tane şey, bir kere dişli. Ha iyi. Gelsin. Toplantı yerine gelsene abi. Ondan sonra adam bekliyor. Orada şey yok. Muratcığım gidonu sağlam tut olur mu? Yo tekerle sürüyorum baksana. Tekerle. Benim bisiklet otomatik ya. Bak ya. Tutmasam da o dönüyor istediğim. Allah vergisi mi? Kul vergisi mi? Kul yapısı mı? Kul yapısı kul. Kul yapısı ya. Yani bir yabancı bir ülkede biliyorsun bir Barcelona bir şehir gösteriyor. Şehrin tepesine çıkılmış kepez gibi mesela. Bakıyorsun hiç yüksek değil. Çünkü sağdan gelsin. yüksek binayı belli bölgede yürüyorlar. O modernizasyonu oraya şehrin kültürünü Güzel çek gelenleri. Ne oldu? Ana! İçeri sokalım. Bu da yok. Ormana girmiş bu. Bak bayanlar benim arkamdan geldi. Benim geldiğim yerden. Zaten şey yapmasa. büyük ispat, büyük heykeli. Ya böyle bisikletçi mi olur? Ellerinde taşıyorlar bisikleti ya.
Çamurları bitirdik. Çamur bu kadar sadece. Tamam, sorun yok. Barakalar. Devam edebilirsiniz arkadaşlar. Cengiz önde gitti. Var. Barakalar değil mi? Burada tam tersi. Mustafa Kepez rampasına çıksaydık. Vallahi Mustafa bak razı ona öyle çıkmaya razı yani. Ya ben oradan razıyım zaten her zaman. Merhaba. Abi tertemiz bisikletim. Böyle bisikletçi mi olur ya? Böyle biz çamura girmiyoruz. Yine çıkış var sonra rampaya çıkıyor. Atlatlar. Şelaleye de gitsek güzeldi de. Kaptan nereye götürüyorsun? Kaptan buradan diyor. Haydi. Bakıyoruz. Elleri kalın. Hadi. Gel bu tarafa doğru gel. Şeyi kapatıyorum. Seni kapatayım. Ben şöyle yapayım. Şekilden şekile girin. Bir de bir sigara içeceğim ya. Arkanın güneşi çok güzel resim çıkartıyor. Hadi. Hakan abi bak buraya. Harika. Tek yokuş ama şu yokuş kaldı. Başka Sigara deme, tütün içeceğim. Gel. Tütün de bari de biraz daha nazik. Bak biz şuralardan falan hep geliyoruz. Bizim spini var ya. Şu 2 katını düşün. Ben her hafta oraya çıkıyorum. Oranın dikkatini bence sen düşünme. Bayağı Gelmeyi söylüyorum. evet, onu anlatıyorum. Adamlar gazmış bile mezarlıkına bak. Adamlar mezarlar gazlarla yaylar yıllar oldu be. Ya bir şey vardır diye, görmüşlerdir diye. Bir şey vardır diye yazıyorlar. Gömü arıyorlar değil mi? Evet. Aynen. Şu ne oluyor bu? Ya bu burası O yani başı çok mı? zengin bir Hayır şey değil de olsa. bu buradaki ne oluyor bu yuvarlak? Ne o? Bilmiyorum. Lahit Erkek mi olur. oluyor, bayan mı oluyor? Böyle işaretler var bunların. Taşları O kadar dikmişler koca tarih koca değil, taşları. Onu arkadaşı okuyan bir Burası mezarlık Zengin bir değil yer mi? olsa burası da lahitler Mezarlık mı olur. bura? Mezarlık hacı. Oğlum lahit dediğin sen Eski mezar 1800'lü Allah Allah. Hepsi yıllardan kral onların kalma diye manyak. düşünüyorum. Böyle mezarlığı nerede buluyor? Sen mi düşünüyorsun? Tarihçiler mi? Ya tarihçiler, arkadaşlar öyle düşünüyor. Bak şuradaki arkadaşlara bakarsan. Aslında üzerinde yazılar var da okuyamıyoruz. Şeyi adamı bulamamışlar. Adam kaybolmuş, atmış gitmiş. Adamı aşmışlar, adam düşmüş. 36'da ölmüş oradaki adam. En son onu görmüşler. Veya da tarih. Beyler düşünsenize size buraya gece getirdiğim. Mustafa gece gelelim la buraya. yaşa bak. Gece gelelim buraya. Tam filmlik ya. Başkan fotoğraf makinesi çıkar. Bir şey aramışlar lokalıkta. Çekiyor bak çekiyor. Murat çeksene. Çekiyorum. Ağacı dövdüğünü de çektim. Şikayet edeceğim seni belediyeye. Abi baştan aile var.
Aşağıya inelim mi Mustafa? Nereden? Buradan ha? Üstündeki yerde mi yakacağız? Şelaleyi diyor da. Şelalenin dönüşte şuradan çıkacağız oradan. Dönüşte çıkarken kapar çıkar. Şurada zaten 2 kilometre sonra bitiyor. Yapıyorum şimdi ormana. 5, 10. Alıştım geldim. Bir problem yok değil mi? Yani beraber geldik sonuçta. Geçişleri çekecek seni. Servisten beğenmedi o ondan. Ben de alt taşıyorum canım olmaz ki. Cengiz Üstüne konuda birisi şort şey yapmış. Getirdin mi? Getirmedim çünkü çantam dolu diye getirmedim. Biliyorum He, ya biliyorum. onu istiyormuş. Biliyorum. Ödemesini yap. Ödemesi Şortu yani. bende. Kim o? Neydi ismi? Onur mu ödürü mü? Abi çok üflemedik. Yağcı mısın sen? Bol oksijen var kardeşim. Bak buraya biz o yolları teptik. Bu oksijeni almak için. Şu manzarada güzelce kendimizi dinlendirmek için. Sucuk ekmeğimizi de yemek için. Hani bize hamak nerede abi? Abi hamak kendin alacaksın, getireceksin yani. Şimdi herkes kendine göre. Herkesin hamağı kendine diyor. Kimseye bindirmedim. Daha ve Gelidonya Bir tur bineyim abi hamağına. Gelidonya Fener'ine gittik. Tamam mı? Orada adam dedi ki bineyim. Ya abi ip dedim gırlır mırlır dedim. Ben karışmam bak bindirmem ben hamama dedim. İp sakat. Ne olur ne olmaz sakatlanırsın. Ondan sonra benden bulursun. Herkes Onun kendi için- hamağına binsin Tabii, değil mi abi? herkes kendi hamağına binsin. Bu şeye benziyor aynı. Hani Suriye'de bir uçak düşürdülerdi ya. Rus uçağını düşürdük ya kameralar hazır action. Pat düşürdük. Kamera çekebilir mi düşen uçağı? Sana soruyorum. Yani hazır beklemen gerekiyor çekmek için. Anladın değil mi dediğim? Bilerek yapıldı ya. Biz patlamadı Antalya'ya geldik. Çıkan biberi buraya koyalım. Evet bırakmıyoruz. Her geldiğinde kaçıp gidiyor duruyor diyor bu sefer bırakmıyor. Halim çıkalım. Tamam. Hadi bak duydun abla nasıl erkeklik yapıyor. Aferin lan. Eve gidince görürsün sen. Azıcık erkek.